kore utatino urathi na mbere na kuhiuhia ciende na riu andora mainukirie Gachagua ni marathi makora kwa ground gwe kurito muno marathi makaugirwo mbuga ingi yao na tariu ni ndona Mũmbunge wa Mathira Eric Wamumbi ni umwe ndi muwe muno Eric Wamumbi riu ni kuronganio irore gwake eherio gite kiu wa mbere nigetha ainukio ri ndangiinukio IBC itari kuo IBC muthenya uria gathondekwo ri andu a Mathira marauga atia andu a Mathira mundu gwitwo Samuel Ngari arauga ena signature ngiri 31 tiari cia kuhagura wa Mũmbunge wa Mathira kwa Gachagua o mwana oyo arauga ni ndetiari na maratathi mothe kila kitu tweterera IBC uguo mama hagure na haya natamenya ai Wamumbi no rathi na mbere na guthoka Gachagua nevertheless Wamumbi has not refrained from voicing his views frequently criticizing Gachagua no na Gachagua na muhagure no ararumio on Wednesday he posted on Facebook that Gachagua and his allies are pressuring coffee farmers to purchase the central coffee miller in Mathira constituency for 300 million Kenya shillings. Ati tacokera ringi. On Wednesday, muthenya wa gatatu ni iyo Wamumbi MP Mathira posted on Facebook that Gachagua ni gatheti uria yandikite and his allies na aratake are pressuring coffee farmers to purchase the central coffee miller in Mathira constituency for 300 million Kenya shillings. Ati Deputy President wa tene ni aratindikiriria arimi mamwenderie githii gia kahua. No Mũmbi uroiga. Na arenda gukigura milioni 300. Ai. Kaguthiaga atia Kamau. Ni ndiwe Njoroge ndeto ici niu ni ndi mukinyu handu ikandigithia. Utondo bica ino ndirona Wamumbi mahuritwo na Gachagua. Riria mari ndugu. Riu Wamumbi no atwire ndu twitikie. Wa Gachagua kiuria. Tondu ona me haha ithe matiari ndugu muno. Riu aigite ati niwe Mũmbunge wa Mathira ati Gachagua nenda kugura ni aratindikiriria kana ni ara arimi magure githii kia milioni 300. Njoroge kagwathire atia makikuyu-ini aracoka rathi na mbere na kwandika ati maundu mau marekwo kuria Karatina ni theatrics mama tene MINYONYO mama kugeria kumweheria ri ni theatrics ni drama tani tuthi page 11 tondu na ruga maho page 8 hanini ngoda kunyitithania ni tugucoka yo ndirikani coka page 8 tugucoka tu ngoda